Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri di channel Kreatif Indonesia. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, kita akan kembali mereaksi sebuah video. Kali ini ada sebuah tema yang sangat menarik, yaitu tentang seorang bocah ajaib, saya sebutnya bocah jenius kali ya, dari Malaysia yang pernah menggemparkan Malaysia. Kalian mungkin sempat tahu juga, pernah dengar juga beritanya, yaitu tentang seorang Adiputra Gani guys, yaitu orang yang menghebohkan dengan bakat dia yang luar biasa tentang hal matematika. Dan saya di sini ada menemukan sebuah video dari detektif Dispatch yang judulnya Adiputra Malang kejeniusannya yang tidak diiktiraf kerajaan Malaysia. Kita akan langsung lihat sama-sama guys. Oke, 1, 2, 3, play. Hi guys, my name is Adiputra. Hi guys, my name is Adi nak bagi tahu. So Adi buat seminar. Okay, sikit. Dia buat YouTube juga kali ya, buat bikin channel juga kali. Heboh seluruh Malaysia pada tahun 2005 apabila seorang kanak-kanak genius yang berusia 6 tahun mampu menyelesaikan pelbagai masalah dalam mata pelajaran matematik seperti algebra, indeks dan trigonometri. Ketika berusia hanya 6 tahun pada ketika itu, Adiputra Abdul Ghani mengakui bahawa kepintaran luar biasa yang dimilikinya itu adalah pemberian Allah untuknya. Adiputra bin Abdul Ghani adalah nama yang tidak asing lagi buat seluruh rakyat Malaysia, yang mana pada waktu itu amat tergamam dengan kemampuan seorang budak berusia 6 tahun. Adiputra bin Abdul Ghani dilahirkan pada 27 Januari 1999 di Bagan Serai, Perak. Kepintarannya dalam bidang matematik mendapat perhatian banyak pihak, khususnya mengenai bantuan dan bimbingan yang wajar diberikan kepadanya bagi memastikan kebolehannya digilap dengan sebaik mungkin. Kebolehan Adiputra dalam menjawab soalan matematik tambahan secara congak dengan cepat dan tepat menjadi tanda tanya bagaimana beliau memperoleh jawapan berkenaan menggunakan formula sifir dan logik tersendiri juga meyakinkan. Tolak 3 lah ni. Yes, contohnya 24 ni kita tolak dengan 3. Yes, kita dapat 21. Okey. Kita dapat 2 angka kat sini kan? Betul. Okey, tambahkan dua ni. 2 tambah 1? 3. 3 tambah berapa nak dapat 9? So dapat jawapan dia 2, 1. Sangat menarik sekali. Ramai yang kagum dengan menjelaskan penjelasannya, yang mana pada ketika usia itu tidak pernah mendapat pendidikan formal matematik untuk menyelesaikan masalah soalan matematik yang tidak setaraf dengan umurnya. Adiputra dikatakan dapat menyelesaikan soalan matematik dengan congak dalam masa kurang daripada 1 saat. Dalam bulan Ogos 2005, ada laporan dalam berita harian yang melaporkan tentang kehebatan Adiputra bahawa beliau dengan mudah telah mengalahkan 19 guru serta 230 pelajar tahun 1 hingga tahun 6 dalam ujian kepintaran minda di Sekolah Kebangsaan Kuala Kurau Baru di Bagan Serai. Dalam ujian itu, Adiputra dengan pantas menjawab tepat sehingga membuatkan guru tertanya-tanya mengenai formula sifir dan logik menjawab soalan yang diberi secara rawak. Kanak-kanak itu juga mampu menyelesaikan pelbagai soalan matematik peringkat sekolah menengah dan mengenal dengan mudah angka trilion. Kebiasaannya Adiputra hanya mengambil masa kurang 1 minit bagi menjawab soalan asas matematik, manakala bagi soalan peringkat sekolah menengah serta asas universiti, kanak-kanak itu mampu menyelesaikan kurang 5 minit dengan hanya menggunakan jari dan kekuatan ingatannya. Menurut Abdul Ghani, ayah kepada Adiputra, kepintaran Adiputra dapat dikesan oleh mereka sekeluarga sejak Adiputra berusia 4 tahun lagi. Hal ini adalah kerana apabila Adiputra berjaya menyelesaikan masalah matematik abangnya yang bernama Amirul Izwan, iaitu 4 tahun lebih tua daripada Adiputra. Menurut keluarganya lagi, nama Adiputra adalah diambil dari nama kepada guru silat pahlawan-pahlawan dalam sejarah Melayu pada zaman Hang Tuah. Selepas beberapa tahun meraih populariti dan nama dalam negara, Adiputra tiba-tiba menyepi dari sebarang publicity. Sebenarnya, ramai pihak mula melahirkan kebimbangan apabila Adiputra mengambil keputusan untuk berhenti belajar di Sekolah Islam Antarabangsa di Gombak selepas menyifatkan sistem pendidikan sedia ada tidak sesuai dengannya. Malah masih ada masyarakat kita hari ini yang
masih ingat dengan kata-katanya pada waktu itu apabila beliau mengumpamakan dirinya seperti kereta Ferrari yang dipandu seperti kereta kancil. Hari ini beliau banyak menghabiskan masa memenuhi undangan daripada sekolah, universiti maupun kumpulan tertentu untuk mengajar ilmu matematik luar biasa yang dimilikinya sejak lebih 10 tahun lalu. Sebuah akhbar kembali menjejaki Adiputra yang ketika itu berusia 16 tahun bagi mengetahui perkembangan terkini jenis matematik itu yang seakan menyepi daripada sebarang publicity. Bukan itu sahaja, anak kepada pasangan suami isteri Abdul Ghani Abdul Wahid dan Sirihana Ilyas ini turut menerima jemputan untuk menjadi tenaga pengajar di sebuah universiti di Brunei Darussalam. Namun dikala remaja seusia dengannya sedang giat mengulang kaji pelajaran bagi menghadapi peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM, Adiputra pada ketika itu masih belum memiliki sebarang kelayakan akademik secara bertulis. Malangnya, remaja Perak ini juga tidak mempunyai sijil sah pengajian di peringkat A-level yang diikutinya di Kolej Matrikulasi Universiti Islam Antarabangsa UIA beberapa tahun lalu. Dakwa Adiputra beliau berjaya menghabiskan kursus yang diikutinya selama 2 tahun di UIA, namun pembelajarannya tidak diiktiraf di atas faktor usia. Ujarnya cita-cita sejak kecil untuk menjadi seorang profesor matematik Islam tidak pernah terpadam daripada sasaran hidupnya. Bagaimanapun menurut Adiputra, beliau berhadapan masalah dana bagi membantunya melanjutkan pengajian dalam bidang sains dan matematik yang diminatinya. Bercerita mengenai projek terbarunya pada ketika itu, Adiputra berkata beliau kini sedang menumpukan perhatian kepada kelab inovasi matematik hasil inisiatifnya sendiri. Kelab berkenaan bertujuan melatih golongan pelajar untuk mencipta formula matematik terkini mengikut kreativiti masing-masing. Setakat ini menurut Adiputra, kelab berkenaan berjaya ditubuhkan di Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Krai, Kelantan. Sementara itu, ada beberapa isu tentang kenapa kerajaan abaikan Adiputra. Sebenarnya kisahnya begini. Pengarah Permata Pintar, Profesor Noriah Muhammad Isa menerangkan keadaan yang sebenarnya berlaku antara pihak Adiputra dan kerajaan. Kerajaan sudah hulurkan bantuan kepadanya pada tahun 2008. Namun bapa Adiputra menolak bantuan itu kerana Adiputra perlu bekerja bagi membayar gaji pengurusnya dan sebagainya. Itu keputusan bapanya dahulu dan bapanya mengatakan hendak menyekolahkan Adiputra di rumah. Dan selanjutnya anda boleh baca komen Profesor Noriah ini. Ini antara luahan yang diberikan oleh Profesor Noriah apabila ada segelintir dari pihak masyarakat yang cuba menyalahkan kerajaan ketika itu. Sehingga ke hari ini, Adiputra masih meneruskan kehidupannya dengan menjadi tenaga pengajar walaupun tanpa kelulusan dan kelayakan akademik. Beliau hanya bersandarkan kepada nama dan popularitinya sebelum ini. Anda boleh cari halaman Facebook Adiputra Matematik untuk ikuti perkembangan beliau. Kesimpulannya, anak yang bijak adalah anugerah kepada ibu bapa dan masyarakat. Sebolehnya anak-anak yang pintar seperti ini harus diberikan kehidupan yang normal tanpa tekanan minda dan fizikal, di samping mengikuti tahap pembelajaran yang setaraf dengan IQ-nya. Dan yang paling utama, ilmu agama juga sewajibnya diterapkan di dalam kehidupan anak-anak supaya tidak tersasar dari kehidupan beragama. Last but not least, ibu bapa jangan lebihkan anak yang pintar sahaja sehingga mengabaikan anak-anak yang kurang pintar di dalam keluarga. Kerana kita tidak tahu, mungkin anak yang dianggap kurang pintar itu lebih berbakti suatu hari nanti. Keren juga sih. Tolonglah jaga sungai. Kerana sungai itu pemberian Allah. Dan sungai itu tempat kita berwuduk dan kita berminum. Kalau kita tak jaga sungai, Allah akan turunkan bala untuk kita. Wow. Dua, kumpulkanlah al-hafiz sebanyak mana yang boleh dan bawalah ke istana. InsyaAllah Allah tengok istana tuanku bercahaya daripada langit. Wow. InsyaAllah bertambah daulatlah tuanku. Dan
kumpulkan Al-Hafiz sekali lagi. Dan bacalah, kumpulkan Mak Rampik, Dadah, Syafiq semua ni. Bagilah mereka minum. Lucu. InsyaAllah, dalam masa 2 hari, 3 hari lagi mereka akan keluar muntah hijau. Apa itu muntah hijau? Jangan makan wali-wali. Kerana makan wali-wali ini hebat ilmunya. Kalau kita jaga makan wali-wali, insya-Allah kita akan dapat ilmu, barakah dan ilham yang baru setiap hari. 4. Mufti-mufti, raja-raja, tolonglah jaga halal haram. Kerana di pasaran sekarang banyak benda tak halal dan kalau rakyat kita makan benda tak halal, macam mana rakyat kita nak jadi hebat? Benar, benar. See you guys there. Sekian, terima kasih. Benar guys, saya salut jadi untuk video kali ini. Baik dari pesan-pesan dari si detektif Mad Dispatch-nya sendiri atau pesan-pesan dari Adiputra yang versi yang masih kecil, sangat bijak gitu, sangat bijak sekali. Tentu nggak mudah ya, nggak mudah sebenarnya. Saya tidak mudah untuk menjadi seorang Adiputra. Ini memang sesuatu yang sebenarnya juga dialami oleh orang-orang jenius kebanyakan. Mereka itu mengorbankan masa anak-anaknya ya, anak-anak masa bermain gitu kan dengan anak-anak normal lainnya. Karena kenapa? Karena sesuatu yang mereka gemari ini tidak lazim gitu, tidak digemari oleh anak-anak seumuran mereka juga gitu. Ketertarikan mereka itu sudah lain gitu. Dunia mereka sudah lain. Dalam hal matematika pasti juga yang banyak tertarik itu adalah orang dewasa, orang-orang besar gitu. Dan itu juga pasti mereka akan tergiring atau dibawa ke dunianya orang-orang dewasa gitu, orang dunia matematika itu. Dan tentu menurut saya juga untuk menemukan bakat seorang anak seperti ini kejelian guys, kejelian dari seorang guru atau seorang orang tua ya. Orang tua itu bisa jadi sebagai guru juga, orang tua sebagai guru juga di rumah. Itu berperan penting untuk menemukan potensi anak, lalu diarahkan kemana. Nah itu juga guys, itu penting juga peranan orang tua. Cuma saya mengharapkan sebenarnya ada sebuah sistem ya di sekolahan kita. Saya memang agak mengkritisi sistem pembelajaran, sistem sekolah di Indonesia. Saya nggak tahu Malaysia seperti apa. Jadi satu kelas beberapa murid itu diberi beberapa mata pelajaran. Misalkan ada beberapa pelajaran ya, matematika, misalkan terus fisika, biologi, seni, dan macam-macam gitu. Dan mereka itu harus menguasai semua bidang pelajaran itu. Menurut saya ini adalah sesuatu yang egois ya, sesuatu yang egois ketika orang tua harus mengharuskan anaknya untuk memiliki nilai yang bagus semua mata pelajarannya. Ini kurang bijak sekali bagi orang tua atau guru. Sedangkan guru sendiri tidak seperti itu. Guru sendiri tidak menguasai bidang-bidang itu semua. Buktinya guru matematikanya 1, guru biologinya 1, guru fisikanya 1, guru seninya 1. Sedangkan murid diberikan sedemikian sebanyak mata pelajaran itu dan dituntut dengan nilai yang bagus. Itu salah itu guys. Mungkin ada satu yang menonjol, ada yang lain, itu harus diwajar, harus sesuatu yang wajar. Nah, pintarnya guru di sini adalah mengarahkan. Jadi ketika ada seorang siswa yang lebih tertarik pada satu mata pelajaran, dia lebih potensinya di situ, seharusnya guru itu bisa mengarahkan dia ke hobinya dia, misalnya ke potensinya itu agar lebih digali lagi. Jadi ini kekurangan sistem pendidikan kita. Jadi ketika ada ketertarikan pada satu mata pelajaran, pada satu sesuatu, itu tidak diarahkan, tidak digali lagi ya. Ini yang kurang guys. Jadi sehingga itu terpendam begitu saja, dan ketika sudah besar itu sudah terlambat, itu sudah telat gitu. Dan menurut saya si Adiputra ini walaupun dia tidak sekolah layaknya orang-orang kebanyakan, tapi menurut saya kemampuannya bisa dimanfaatkan ya oleh sekolah-sekolah untuk bisa mengambil kemampuan dia. Nah ini kadang-kadang juga menjadi concern juga, menjadi kritik saya juga guys. Jadi ketika seseorang dengan belum ada SPM gitu kan, belum ada sijil, ini apakah tidak ada pengecualian gitu? Nggak ada pengecualian untuk seseorang yang jenius seperti ini? Karena mungkin kalau masuk ke university tertentu mungkin harus ada persyaratannya ya. Fisikanya harus berapa, biologinya harus berapa nilainya, terus matematikanya harus berapa. Nah orang-orang dengan karakteristik seperti si Adiputra ini yang dia sangat bagus di matematikanya mungkin tidak memenuhi syarat untuk masuk ke university, dan ini bukan sesuatu menurut saya
bisa menghalangi ya orang-orang seperti Adi Putra untuk lebih maju lagi menurut saya guys. Dan menurut saya beliau adalah salah satu aset berharga Malaysia dan dunia. Oke guys, saya jumpa di sini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.